Daytan ka. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O Daytan ka. Naimbag nga oras yamin papagayam. Sakbay na, shout out kada Romel Onghiyon, Feli Bragado Bello, Edgar Quesada, Mercy Orian de Guzman, Meli Valiente Peregrino Tulyo, ken kada kay amin anaayat dumdumngeg iti unay daytan kaka, anaraar tinamnama ken Kamanong Roger. Kastamat karag iti vlogs mi iti YouTube ken Facebook. Kablaawan na kay amin. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan ana pauluan. Mapunot alahas no aglon. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Ay kanakan. Ayan nagiti alahas maun. Inlakom kade wano insaldam. Saan, Uncle? Ayan lang aruron ngay. May kawa ak tawan beton uray may sala nga alahas ang nagbati di tabagem. Sigud ket ada dua pares nga ritos mau. Pasaray talo apares. Ada porsilas nga agsumbanger. Ada singsing iti pataramay mau. Pati tangan mo pa ket din ka agsingsingan. Kanada pa kwintas mo ang nagrotap. Kada bracelet ti sakam. Angklet da di, Uncle. Porselas ti saka. Ay, unay daytan kaka. Adang amin papanak, Uncle. Sigud mo't ano da papanam kat kompleto ti alahas mo ngay suot mo. Ita oray may sa awa. Mapanak ngamin agpatulong iti may sa asang at ti gobyerno, Uncle. Anya nga ti koneksyon na iti kawan alahasan di tabagay. Ni Uncle Mut, inak nga rod agpatulong. Iti kasta, makaawatak iti kwarta. Anya, apay kitaan na ti alahas mo, nagpatulong ka. Siyempre, no makita da nga ado ti burluloy wano dekorasyon ti bagik, didak tulungan, bagsaka kadagos. Apay nga binadumawat ka pa lang iti tulong kat saan kamat nga agbisin. Pau-pauitan na kapay ni adik mo iti kwarta. Sa abroad kat nga raw. Tagtaga rin, Uncle. Kasapulak ti kwarta, tada nakita ka nagpintas abanag a kursunada. Anya, agpatulong ka lang iti sangat ti gobyerno tapno ikanda ka iti kwarta. Nga igatang mo iti nakita man na pintas. Ay, unay daytan kaka. Anya nga daytan na pintas na nakita. Arcos, Uncle. Arcos ti balayaw. Arcos ti bagik. What? Unay daytan kaka. Nay, hinkakadi mga anak iti kasarbakan. Saan? Apay nga raw nakas taon iti posturam. Nakapulbos, nakaugad ti kiday, nakalipistek, nakagaw iti kaslagaw ti Miss Universe. Ay, lalabos mo daytan na pa nagpostura. Tagtagarila kay nawan may tulong mo kanya. Tulungan ka mat ka nagiti trabaho diti balay. Kaninak pa'y makitagod mo na duma. Iti da ito'y panggap ko, ti kayat ko asawan. Anya ayat talaga panggap mo. Taurela agrorotap ti alahas mo. Ikakadi iyayat ka nagiti tulisan. Bagtit kan samot, Andro. Alahas, inakit iyayatan, tapno agaawon da kanya. Kasta talaga na ita. No makita nagiti tulisan nga ano ti alahas ti may sa tao. Surot-surotan na itan. Aging nga adida maikurnar kan rabsutan amin nga alahas na. Ay, di nakman but-but ngan akasta ta napatag ti pagnak. Inak agpa-interview. Iso ang masapol ang makita da nga adda mabalin ko. What? Apay, sumrek ka nga entertainer ti club. Uno floor manager. Ay tila sa asawa mo't ulaw. Apay nga binadi mo ibaga. Musa dino at talaga ti papanam. Tapno saan ko na pugpug tuhan. Ang mga nubusito na klaang, ibong laka nga road. Hin ka makimadyaong,
Amo ki din day tamajong-majong ako nam. Wano, inka magsinarak iti lalaki. Nagpartakmet dadakulam matimayab iti pispis ka. Urala nagkulalante tinakitak. Amom, dagitang ibagbagam timang dadaal iti napintas agasat ko itangal daw. Makamuka man langan, jaski ka. Naidaitan ka. Amok na iya amodos ni nanang. Kaslamapan na iyayat ti bagi na iti hold upper no kasya. Pike, lagi ti dadto maaburluloy ni nanang. Lagi ti sagsisanga pulo pisos la lagi ti dadto mga alahas na. No kasta, mapan na isalda lagi jay akurkurantong ti bagi na. Saan tatang? Kanya nga raw, ti aramidin na kadagi jay. Insuot na nga raw, tapno pagbiliban na dagiti tao. Ngay sukat adda mabalin na. Lahat talaan, di rason na. Unay daitan kaka. Adda pa'y napatpatag arason na tatang. No kasta, nasa unakin ka, no sa dinaw, ti papanan na. Saan? Ngam amo ko na ita amods ni nanang. Pangalilaw na lang nagiti alahas na. Enton kuan, naisagmak iti kas na nga aramid na. Makita yung tulatan tatang. Adadagas na aya, no ibagayo kanyak tipod now. No palpak nga itiyatap ka. Di pa ikat siya ka, ti dakas. Ha? O, naidaitan kaka. Nagkapamat si kaanay. Ijayan ti bimuludak iti kwarta Napan kaimutang iti kasta alangam. Ipinumot Saan nga utang? Loan ko namot Ala, napan ka naglaon? Asino at tao tinaglunam? Saan na tao? Kanya nga raw, katatawan. Ay unay daytan kaka. Asino at tao timutangam kunak. Ken manaw ti inutang mau. Basta na panak nagloan. Apay alahas ti requirement data pagluna. What? Saan? Ngamasapol ngay parang ko kadakwada amin iti opisina ken kadagiti padak nga utangera nga damabalin ko. Isu nagrurutap ti kurkurantong ti bagek. Palabasam abak nang ka. Di ka lang nagbainan akas tagayam ti panggip mau. Bak nang umutang. Ne, apay, di mo amaw. Adagiti babak nang ti dadakkel ti utang na. Saan ka mo tapak nang? Bak nang ka lang iti adu nga alahas apike. O naidaitan kaka. Napankayam naglon ti jaski nga inam. Kunak tupay ka tatang. Nilagbain anapunno ti bagi na iti alahas. Kalpasan na, mapanlagayam umutang ti jaskay. Kuna nga roday, atapno di da atapan amamirmiraot. Kompletun na ti yusar na nga alahas. Iti kasta, makita da nga damabalin na. Ketalken da pautangan. O, naidaitan na panangalilaw iti pada tao. Style na daitan, hindi pala ang tatang. Maday, tikas na nga aramid na. Kababain kunakmanan. O, naidaitan kaka. Kabaliktad mumut ni Marit, anay. Anya kabalitan nga bagbagam. Pulos asaan nga agalahas no rumwar nga agpatulang. Sa dinaw ti pagpatulungan na. DSW. Basta, iti siya nga ti gobyerno. Ikatan na amin nga alahas na numapan agdiskitar iti kwarta. Sigamot tayo, punwam tabagim iti alahas. Kabaliktad mo talaga ni Maray. Ay, yak kaya ti kasta. Daytay ipakitam amamirmiraot kapayngum kuton. Awan adadang ibadagda ka. Isu apasigan abak ng ti tao iti langa.
In short, managpamarangan ti tao. Tadida kaya ti maikospel. Kaya't dati mangikospel, kasta ka na eh. Talaga kaslada nakakaasi ito opisina ti gobyerno. Tapno maitadlaang ti sapsapulan da tulong. Oh, madia. Daytan ka. Komplet alahas kamot ita kasinsing. Kaslay madupay kit iti alahas mo. Nasa umon kasinsin. Auction sale ngamin, ije pagisalsalda ak apon shop. Ijay tigim matangak kadagiti alahas ko. Kitakman tilang ana? Saan ko nga isuot, ta mga numakita di akin kukwa. Inalam ti saan niya ako ka? Saan? Dadya ngamin a tao, kat mapanagi salda. Salda lako, iti dadya apon shop. Kat dinamag na, no kayat ko nga laan ti isalda na. Inala ko na, tadamot kwartak idi ngayon ti gobyerno. Detan ka. Basta kayat ko ti adut ti alahas na rumar. Tapno tangadin dakmot adag iti tattao. Agpada kayo, kirason ka ni nanang. Detan. Kat, ada nga rod reklamo kasinsin. Mom, kasinsen. Ti tao amang itantan o kiti bagina. Kat mabanistak to akas larukit iti udi na. Unay day tangkaka. Nabayagan na dyan nga utang yaw. Liyo matanikas kasaw. Iso nga pull out kami karag iti gamit yaw. Anya nga iti ma-pull out yaw kat awam mo gamit may, sir. Dagiti alas yaw na ka daw. Wala kami nang nagijay. Kanupeki dagijay, sir. Anya, iso matlagaya mapeke ka tao. Anya nga rin ti pa-pull out mo ang gamit yaw. Awan nga rod. Urayo mo na ang agkakwartaak. In ka ba na nag-loan iti sa bale? Agamit mo rin iti peking alahas mo tapno atapan da abak ng kayaw kasta ka day. Na, amo na ki-den. Nyamot yun nagitang ibagbagamot, sir. Nawan na tati ma-pull out mekin ka. Sikan ti pull outan me, just kay. Unay daytan ka. Saan aya asika ti kolektor ije naglunan ni auntie? Apay asika manen ti kolektor ko. Inikan na ka lang arudan iti kwarta iti nagaplaya masanga ti gobyerno. Ita, imutang kapay gayam iti saan mo na mabayaran. Kadanto aguray kayo laang mat Do atawan to na nagururayak ngem saan ka adimtay. Kasla pa sa ti kanta day tanay bagam sir. Sana ka interesado iti bagbagam. Agbayad ka, no di mo kaya't napatiliw ka. Ay nasaan mo't sir? Aguray ka atan nakagdiskitar. Unay daytan ka. Awan mabalin ka, no ikulong dakan, gapo dita utang mo. Ay nalakay tulungan nakmot Naan ko. Apay at tinong panak ngay nga magagapuna. Nagkarit ka kasta ti aramid mo kanyak. Nga orela apgas ti pispis ka na pingping ka. Anya? Nagpatinggamot nga taan, ti masasayang araw mo a feeling rich. Agpada kayaon ka ni marit amang ibabaay. Ita, agkarit ka man kanya, nagitam na nati pagbanagam, jaski ka. Unay daytan ka. Daytaw, titandaanam anay. Saan ka nga igawid no umayon na gitimang tiliwken ka? Unay daytan ka. Pabuludan nakman angkol to ni. Tiliwan da mutin dagiti pulis. Adda nga minang idarumken ka. Ket no di mo kaya timabalaw. Bayada mo ti inutang mo. Unay ket nga mindaytan akin na pride. Un nga rod angkol. Napabot nga na kon, isumag balbaliw akong angkol. Ora agbalbaliw ka, agbayad ka lata. Saan nagaputa ko nam agbalbaliw kan kat libren di utang mo. Kam amak pa di nagutangam ta nalabas ti kinaistekto na. Ta irimedyo na ti pan nakaibalo dagiti sana makabayad ka na kwada. Angkol? Agam na sayat mait, ta nakapagpanunot kan na tinaimbag kan saan.
Urayan yun to, pa nga may nadumteng ti didigra sa kayag panunaw, uno sa kayag babaway. Ay, awan at talaga ti umuna babaway, at dalat na iti uday. Wan nga rod, Uncle. O, day tan, kaka. Apay ay, dagiti alahas, kas nga iti ba nagamakita, ta isutikan nyo ti importansya. Dagiti naimbag nga aramid ti pangpangruna yung ay kan iti importansya, tad adumot lang nga bindisyon ti masagrapyo, iti nasayaat nga aramid. Saan kat dagiti pagaayat ti dakes nga espiritu? Ala, nanaaning kan maray. Agbalbaliw kayo, tapno nasaya at itakderyo iti imatang ti tao. Kang runana iti imatang ti Diyos. Naragrag sakmat lang ti biyag, no kasta ti mapasama. Ure no nagbalbaliw kayo, masapol at tanga isetelyo, dagitang utang yo, masapol abayadan nyo, ta utang nyo ket nga rod dagita. Ditan papagayam, tinagibusan, ti pakasaritaan, anapauluan, mapunot alahas no aglon. Dito'y drama tayo, unay daytan kaka, agyaman kami itin kay panang tarapay.